Hello, family members. Aro bi narukhi kena vlog te aro ahi ase de. Etia rati hoi ase. Hoile bi mon shanti nathaka laga, mon aram nathaka laga ekta video loi kena ase. Moi kotha shuru nohoa age te moi Sir Vizo ke moi etu kobole mon jai ase. Sir Vizo, aji morning te apuni charity video kuri kena upload kuria tu Acha Sandam. Etu hoile tu ami laga bosti manu ase aro ami laga sathi ase. To tahan la side phine para hi ami apuni ke etu thanks dibole mon jai ase, sir. Apuni para enika jana manu najana manu sob ke bi enika modot di kena apuni para hi enika life enika manu laga bishi life enika bachai di kena enika bira apuni la charity video enika dikha time te bishi khushi paise de, sir. Ami khan para tu eku apuni ke dibole nai, eku modot kuribole nai, hoile bi napongcha manu ekta hoi kena thakile bi ami laga prarthana apuni aro apuni la family opor te hodai rakhi di ase de koi kena tu apuni ke janai di ase de, sir. Aro apuni logote moi hudia nai hoile bi ami laga mon shanti nai, aji morning te para moi bhabna kuri ase, hoile bi ami mon para napara karne ami laga sathi ase, ami nijor bosti manu ase, etu karne tai laga video tu ami laga channel te bi ami apuni laga same charity video etu moi upload kuri di ase. To ami laga family members khan para bi kunba para morom hoi kena thakile tu 1 toka para loi kena kiman morom kuribole mon ase. Apuni khan para tai laga life bachabo karne apuni khan para sai dibi aro kiman jon para ami laga video tu sai ase. Apuni khan la prarthana hodai tai aro tai la family opor te apuni khan la prarthana para hi tai opor te yad kuri dibi de koi kena apuni ke bi tu request kuri ase aro ami biswas ase apuni khan la prarthana aro apuni khan laga modot para hi tai bi tai la life tu hoile tu khushi shanti pai kena ahi kena khushi para ami khan ke log kuribole paribo koi kena biswas ase. Etu karne ami la family members khan kiman jon thaki ase, etu video sai kena khali sahi nokuri di kena morom para tate sob tu hoile tu scanner khan bi sob tate di kena ase. Apuni khan para modot kuribo koi kena ami biswas ase. Apuni khan para tai laga dukh etu sai kena, tai laga bimar etu sai kena, apuni khan la modot para hi tai dawai sawai nohoile tu apuni la prarthana para hi milai kena sob tu hoile tu tai jangai pabo koi kena akha ase. Etu karne morom para etu video sai kena eni chara hi nokuri kena apuni para modot kuribi de koi kena tu ami la family members khan ke bi etu apuni ke request kuri ase. To chalo etia Sir Vizo laga video tai kina banaise etu moikhan sabo de. Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai di ase. Secondly, yate viewers khan kiman jon sai ase, sob ke bi welcome back kuri di ase. Aji ami khan yate ami khan laga brother Acha Sangtam laga ghor te ahi kena ase. Tai tu hoile tu 43 years old ekta baba ase. Etia tai ki bimar ki ase sob tu in details moi koi kena jabo hoile bi, before that moi kobole mon jai thaka tu tai khan December moina para bimar hoi kena enaka kuri kena etia Dimapur te tai khan January moina para ahi kena treatment under process te enaka jai jai kena alag alag jaga te gao sai kena aha. To moi te tai khan nijor laga ghor bi bikai kena hat te tai khan ki thakishe, khandan manu para, ghor manu para sob modot kuri kuri kena gao sai kena ahi ase. Hoile bi etia tai khan etu age jabo napara laga enaka situation ahi ja para aji ami khan ke request kuri kena ahi kena ase. Etu karne ami khan etia ekdam mon dukh laga ekta apni khan logot te ground report dibole aha. Yate ami khan laga brother Acha Sangtam. Tai tu hoile tu ekta ghor laga baba ekta. Tai hajira kam kuri kena alag alag kisim kuri kena ghor sai thakia. Etia tai bisna te enaka ghumai ja opor te ghor te bi income source nathaki hoi jaise. Alag alag jaga te bishi problem face kuri ase, financial problem ase. Etu karne aji apni khan logot te modot mangi bole aise. Tai laga bimari tu ki ase? Tai laga etu gola eti side by side etia phuli kena ulai jai ase. Aro apni khan sabo pare, etia matha etu khan face area khan sob pura ghao para phurta hoi ja ase. Etu tai khan joldi under treatment te gusi jabole laga ase hoile bi financial problem hoi ja para tai khan etia bi ghor te hi enaka bohi ase. Etu karne apni khan laga support para hi tai treatment tu jabole paribole ase. Etia moi tai logot te bi ekta duita kotha kuri kena sabo. Tai dukh pai ase hoile bi, tai para bi viewers khan logot te ekta duita kotha request kuribole thakia para ami tai logot te time di ase. Aya, viewers khan logot te bi khushi pai ase. Moi December te para ahina bimar hoina bohi ase, aro ami bimar bi bhal nohoi, poisa bi nika jai ase, aro moi mati kheti ghor bi sob bikai na moi poisa bi nathaki na treatment jabole bi nathaki na bohi ase. Etu para Isor morom para apni khan ke 1 toka duita hoile bi ni ami ke morom kuri na etu para moi treatment bhal hobo koina apni ke biswas ase. Etu para ghor te para hi bahar te ulabole napare. Thin phuli sabo, ki kuri sabo. Etu para moi ke modot dile kina hobo na koina viewers khan ke koi ase de. Thank you. Thank you. Etia sabi ami khan Dimapur te ase. Dimapur te etia kiman gorom ase sob manu para jane. Hoile bi tai laga temperature, gao te temperature high hoi sabo, low hoi sabo, enaka laga hisab para tai etia blanket bi enaka uri kena ghumai ase. Tai laga gao saishe koile toh etia alag alag thing khan, etu khan jaga sob bi phuli ase. Aro apni khan etia ahibi, cameraman, tai laga matha laga part aro face laga part bi olop focus kuri kena dikhai dibi. Enaka sob bi ekbar matha khulibo apni laga. Sob bi enaka gao para enaka phorta hoi kena ase. Aro etu side by side tu pura phuli kena ase. Gol gol ball nishina ulai kena ase. Etu karne morom para as soon as possible etu tu hospital te ami khan pohchabole lage laga ekta case ase. Kiman jun para pari ase nijor nijor jaga te 1 toka hobi, 2 toka hobi, ami khan laga Asa Sangtam opor te modot kuri dibi koi kena etu bi request kuri ase. Prayer home te para alag alag churches organization te para sai ase naki, prarthana support kuri dibi de koi kena etu bi request kuri di ase. Aro ami kobole mon jai thaka tohle toh ami toh kuti kuti modot kurile bhal hobo ho koi kena confusion te thakia manu bi ase. Apni ki jaga para apni modot kuribo lage, apni bhal para jani ase. Etu bimari manu opor te invest kuri dia, bimari manu opor te di dia la toh sorgo te para blessing toh in replace toh pabole he ase. Etu karne apni khan kun bi manu ki dia ase koina nabhabibi. Nijor laga ekta sorgo te apni laga sona chandi invest kuri ase koina etu hi bhabana kuri na tai opor te modot kuri dibi de koina etu bi request kuri ase. Jani ase ami khan Nagaland toh ekta Christian state ase. Isor para ami khan ke tai naha age te ekjun ekjun laga backbone kuri na thakibi koise. Aji ami aro apni toh tai ke modot dibole naparibo niki? Etu karne ami khan blessing pabole mon jai ase koile toh ami khan laga bi invest hobo lage. Etu karne apni khan ke request kuri ase, kiman paribo tai opor te apni khan modot kuri dibi. Scanner aro account details description te thakibo. Aro ami khan tai laga next treatment, further treatment ki hobole ase, apni khan financial, apni khan support kuri dishe koile toh etu loi kena tai khan etu sabole jabo. Etu time te tai la treatment khan kinaka kinaka hobole ase, sob in details te para koi dibo. So please keep watching, aro apni khan tai khan ke modot kuri thakibi de koina etu koi dia ase. See you on the next video update. Till then, take care and bye.